1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak pandanga, sanak panonton, sanak panyimak, sanak panga salah. Baliak awak liak di siko di acara Bala. Kaba lamo, yo. Masih jo ambo Dajang, iko Dakap. Semoga kawan lah kenal. Kini kito mambahas kaba nan pernah terbit di kanal Punago Rimbun Marewai tanggal 12 November, ya, 2020. Itulah. Siko lo duduak alek nak. Bisuak sinan lah duduak leh. Batuka-tuka awak. Batuka awak, payah awak deh, yo, yo. Judulnyo Antaro Hulu, Hulu apo? Antaro Hulu dan Kualo Sungai Nyalo. Antaro Hulu jo Kualo Sungai Nyalo. Itu caritonyo. Iko carito bamulo dari perjalanan nenek moyang, ya. Nenek moyang urang dari kaki Gunuang Marapi. Marapi. Nah. Nyo tibo lo di Pariangan lo, namo kampuang sinan, di Sungai Nyalo ko, yo. Pariangan Sungai Nyalo, nyo tibo dari Gunuang Marapi manyisia ka Gunuang Salasiah. Yo, Gunuang Salasiah. Salasiah ko Gunuang Talang, yo, patang, yo. Patang kecek Gunuang Talang. Nyo tibo di Pariangan Sungai Nyalo. Baa kok Pariangan nyo buek namonyo. Tu ah. Jadi, katiko Gunuang Marapi. Sagadang talua itiak. Sagadang talua itiak, ya. Ndak itu dah, ya. Gunuang Marapi sebagai pusat peradaban waktu itu tu, nah. Jadi nagari tatuo di Minangkabau ko, dahulu nan disabuik nagari Pariangan. Pariangan. Pariangan, di nagari Pariangan Padang Panjang, Padang Panjang, ya. Jadi, katiko nagari Pariangan Padang Panjang sabagai nagari tatuo di nagari Minangkabau, ado juo nagari sasudah nagari Pariangan Padang Panjang ko banamo di nagari bagian ka tangah. Ka tangah Minangkabau Tangah, ya. Minangkabau Tangah. Iya, iya, iya. Itu tu nan banamo di arah ka nagari Gunuang Salasiah Sungai Nyalo banamo nagari Pariangan Sungai Nyalo. Pariangan Sungai Nyalo. Sungai Nyalo namonyo. Di tangah Minangkabau Tengah, ya. Tengah. Kamari ko. Jadi di nagari Pariangan Sungai Nyalo ko, asa usul urang nagari Pariangan Sungai Nyalo ko datangnyo emang dari Pariangan Padang Panjang. Oh, dari Pariangan Padang Panjang. Padang Panjang. Nyo tibo ka Sungai Nyalo, nyo buek lo nagari. Nagari banamo Pariangan. Pariangan. Nyo ampek datuak juo ko? Ampek datuak, nan tibo. Nan tibo di sinan tu. Oh, ampek datuak lah nyo. Datuak-datuak asa tu? Datuak nan tibo di sinan tu, ado datuaknyo banamo Datuak Bagindo Basa. Bagindo Basa. Ko Malayu ko, yo? Yo, itu suku Koto. Koto tu? Ado juo nan banamo Datuak Indo Basa, suku Piliang, dan Datuak Tunaro Basa. Tunaro Basa. Suku Bodi. Dan Datuak Tan Basa, suku Caniago. Bodi, Caniago, Koto jo Piliang. Berarti ampek tu lah nyo tibo, yo? Iyo, itu nan pai waktu dulu tu. Iyo, iyo, nyo buek lah namo Pariangan. Jadi, katiko urang ko lah pai ka nagari Pariangan Sungai Nyalo katiko itu tu kan, lah dibuek lah nagari banamo Pariangan, datanglah pambesar di nagari Pariangan ko. Pambesar dari nagari Pariangan Padang Panjang ko. Padang Panjang. Tibonyo ka Pariangan, nagari Pariangan Sungai Nyalo. Sungai Nyalo. Dek karano lah ado lo pamukiman baru nan banamo Pariangan Sungai Nyalo. Iyo, iyo, iyo. Sabagai nagari tatuo di nagari Kubuang Tigo Baleh kini tu kan. Jadi datang lo lah pambesar di sinan tu nan dari katurunan Datuak Maharajo Basa. Maharajo Basa. Iyo, Maharajo Basa katiko itu tu. Datangnyo baduo dikawani dek saudaronyo banamo Datuak Patuan Basa namonyo. Patuan Basa. Patuan Basa. Urang-urang ko nan partamo tadi, inyo mamakai sistim nan banamo katiko itu tu kato mufakat, datuak nan barampek tadi. Kato mupakaik sajo. Inyo pakai sistimnyo, iyo, iyo, iyo. Sedangkan nan urang nan baduo datang ko, inyo mamakai sistim titah dari rajo. Titah dari rajo. Manitiak dari ateh. Manitiak dari ateh. Iyo, manitiak dari ateh kan. Jadi, dek karano inyo datang dari sinan tu ka Pariangan Sungai Nyalo. Sungai Nyalo. Dek datang urang nan baduo ko tu agak beda struktur di masyarakat katiko itu tu kan. Salagi inyo sabagai urang gadang, iyo lo kan. Iyo, iyo. Padahal nagari ko lah kato mufakat inyo pakai ko. Berarti ko tibo gelombang nan kaduo ko, yo? Gelombang kaduo ko. Sudah yang ampek datuak partamo. Sudah nan ampek datuak partamo. Tibo lo nyo yang kaduo, gelombang kaduo, yo. Baduo nyo tibo, baduo nyo tibo, baduo nyo, yo. Sinan tu. Dek karano nyo datang baduo katiko itu tu, Saking tingginyo di nagari Pariangan katiko itu tu, kan urang di sinan tu ado nan basuku Malayu. Ya. Nah, di nagari Pariangan tu. Malayu, ya. Iyo, Malayu tu bukan Melayu. Ya, Malayu. Malayu. Iyo. Jadi karano urang basuku Malayu dari sinan tu datang ka nagari Kubuang Tigo Baleh, nagari Salasiah ko nak. Iyo. Mambaok lo sistim banamo manitiak dari ateh tadi. Nyo nan satiok kawin di nagari tu kan, balaku lah hukum dek Datuak Bandaro Basa ko kecek eh. Kalau nyo kawin, anak kamanakannyo Datuak Maharajo Basa ko, indak ka nio nyo do suku nan lain doh. Kalau indak do karabaik e nan ado di Galundi nan Baselo. Galundi nan Baselo ko di ma ko? Tu nan nagari Pariangan arah. Oh, di Pariangan Padang Panjang. Iyo, nagari sinan tu. Nah, tu nagari tatuonyo kan. Itu lo karehnyo waktu tu, yo. Iyo, ndak nio nyo kawin mangawini doh. Iyo. Dek karano ndak buliah kawin mangawini katiko itu tu, dek nan Datuak Patuan tadi tu, inyo sabagai, anu namo itu, pendamping rajo. Pendamping rajo, ya. Adolah anak kamanakannyo nan cinto, nan kasiah lo tibo, ya kan? Iyo kan, anak kamanakan Datuak Maharajo Basa tadi. Dek kan pantangan ndak buliah kawin dek inyo tu. Anyo nan buliah katiko itu tu kawin dek urang Galundi nan Baselo. Nyo dek karano kawin katiko itu tu, namuah jo nyo ajak nyo kawin, nyo bawo lari katiko itu. Kawin tu kan maksudnyo nikah tu kan, bukan kawin di kamar, nak. Kawin kamar tu beda lo mah. Iya, iya, tak tu. Nikah. Jadi, dek karano nikah katiko itu tu, dibalakulah hukum kapado anak kamanakannyo tadi tu, sabagai budak nan banamo Andam namonyo tu. Andam. Andam. Andam Dewi biko tu. Iyo, Andam. Andam tu berarti tu nyo di bawah. Oh, dirandam. Diandam di bawah, diandaman. Diandam, diandaman gitu. Kalau dirandaman tu dia di, iya, dimasukkan ka aia, kan? Kalau diandam, dia dilatakkan ka bawah. Latakkan ka bawah. Iya, iya. Nah, itulah nan jadi aponyo tu. Sedangkan nagari Pariangan katiko itu tu, ka zaman pemerintahan urang nan baranam tibo lai nak. Ya, baranam, baranam jadi tibo duo gelombang kedua, kan? Iyo. Nagari pusat peradaban salain nan rami katiko itu tu kan Pariangan nan rami, Pariangan, ya, Padang Panjang, nak. Pariangan Padang Panjang. Pariangan ikolah nan paling rami di nagari bagian tengah ko dulu. Pariangan, apo ko, Sungai Nyalo ko. Ikolah nan manjadi cikal bakal niniak muyang urang-urang nan ado di Rantau, nan ado di Kubuang Tigo Baleh tu. Oh, dari situ asalnyo. Iyo. Dari sinan tu lah manjadi aponyo. Tu naiak turun tibo. Lah naiak-naiak turunnyo tu. Nah, nyo bara kali bagalombang tu urang Kubuang Tigo Baleh ko nan banamo. Kudian lo beko nak baru lo datang. Iko kiro-kiro timeline-nyo tahun bara ko? Jadi, kalau dipakiroan pado zaman Pariangan Bagalundi nan Baselo ko, ado juo urang manyabuiknyo pado abad ka-8. Abad ka-8, ya. Abad ka-8 Masehi. Tapi ado juo nan manyampaian kan nan tu kecek na sabagian ahli sejarah kan. Abad ka-9. Abad ka-9, ya, ndak jauah jarak. Ndak jauah jarak. 1 tahun. Berarti kisaran-kisaran itu tu, awal Masehi tu, ya? Nah, iyo. Jauah kaji ko, macam ni ko. Karano bukti-bukti sejarah tu banyak tu, nan ado. Rukun Padi lah 1940, 1920 sekian. Nah, iyo. Kok nak saketek lo jauah tu kan. Lah dakek ka sebelum Masehi tu. Iyo, iyo. Masih iduik je urang bakubua di mayik tu kan. Iyo. Mancaduk-caduk itu. Iyo, caduk. Lah cameh awak dek. Jadi tu, model tu kaba nan apo di situ. Nan beredar di daerah Sungai Nyalo, awal Sungai Nyalo. Sungai Nyalo tu. Pariangan. Sampai kini masih ado nagari Pariangan? Nagari tu Sungai Nyalo kini nan ado. Oh, ndak ado Pariangan, ndak ado lai. Dulu kiro-kiro tabayang ndak dakap tu? Kalau awak kiro-kiroan misal daerah-daerah yang di ma tu, di Sungai Nyalo, kalau kini ko ado namonyo nagari Sungai Nyalo kan arah ka Lubuak Selasih. Ado lo Sungai Nyalo di ateh tu? Iyo, masih ado Sungai Nyalo namonyo kini. Oh, ado lo Sungai Nyalo situ, Cik, ya? Itu nan ulu dek urang Sungai Nyalo. Di bawah namonyo Kualo Sungai Nyalo. Kualo, yo. Di ateh ulu, yo. Tu nan hulunyo. Oh, berarti itu kaba ko, yo, dari hulu ka Kualo Sungai Nyalo. Kualo Sungai Nyalo. Oh, Kualo Sungai Nyalo. Berarti kini masih ado, yo? Masih ado. Berarti memang yo bahubungan, yo, saling bahubungannyo tu. Ado di ateh Sungai Nyalo, ado lo di bawah Sungai Nyalo. Berarti yang di Pariangan disabuik ko yang di bawah, yo? Yang di bawah. Jadi nan katiko urang ulu jo urang Sungai Nyalo ko, dek karano nagari Pariangan Sungai Nyalo ko maju, tantunyo sabagai nagari nan maju, tu mambuek rantaunyo lai. Iyo. Iyo, itu nan dibuek rantau nan banamo Kualo Sungai Nyalo. Kualo Sungai Nyalo. Oh, gitu. Yang di ateh ko nyo lah maju, nyo buek kualonyo sabagai rantau. Kualo Sungai Nyalo. Bajalan ka bawah. Itu nan turun ka bawah. Iya. Ah, itu tu nan banamo Kualo Sungai Nyalo. Nan rajo nan duduak di sinan tu, di Kualo Sungai Nyalo tu, itu nan banamo Datuak Maharajo Basa, katurunan dari Maharajo Basa. Katurunan yang dari Pariangan, Padang Panjang, nan turun lo ka Kualo, nan ka Pariangan, Sungai Nyalo. Sungai Nyalo, turun lo ka bawah baliak. Turun lo ka bawah baliak. Ah, ka Sungai Nyalo kini. Tapakiak ah. Ah, iya. Manangih. Manangih, ya. Ah, iya, iya, iya. Jadi model tu kabanyo yo, antaro hulu jo Kualo ko. Nyo samo Sungai Nyalo ko. Samo-samo Sungai Nyalo ko namonyo ko. Datuaknyo yang tibo barampek. Ah, iyo, sudah tu tibo ya di baduo lai. Baduo lai. Yang baduo lai ko Malayu ko yo? Ah, iyo, urang pun urang Malayu. Malayu, ya, urang pun Malayu. Yang tigo ko, Koto Piliang jo Bodi Caniago. Bo Malayu. Ah, model tu awal di Pariangan Sungai Nyalo ko. Sarupo lo jo yang tajadi sabananyo di Pariangan Padang Panjang. Pariangan Padang Panjang. Berarti model tu se dulu tadi. Ah, iyo, urang-urang tu. Iya, iya, iya. Cuma urangnyo lah babeda, kalau gala tetap itu. Urangnyo lah babeda. Lah babeda. Generasinyo lah babeda. Iyo. Beko kan Ulu Sungai Nyalo ko nan Pariangan ko kan ado lo, puncak peradabannyo ko dibumianguskan. Wih, ado lo yo? Ado, mangko tingga Sungai Nyalo se lah itu. Oh, Pariangan kini, yang di Sungai Nyalo kini ko? Ah, iyo, Sungai Nyalo kini tu. Ado babahas tu kah? Ah, ado kito bahas. Ado yo? Nah, jadi ko kaba ko sanak, kaba, apo ko, yang kini ko adalah lanjutan dari kaba awak yang minggu patang. Iyo, iyo. Adalah kaba awak yang minggu patang yang tentang Sungai Nyalo se. Sungai Nyalo sajo. Banda, Kualo Kinari patang, Kualo Kinari. Ha, nan bakaitan bakaitan ni beko jo Kualo Sungai Nyalo. Sungai Nyalo. Ya, ngeri-ngeri. Iyo. Ampun, Wak. Ampun. Baitu, ko dek kaba ko kaba tareh. Iyo. Jadi, kalau sanak agak ado yang jadi pertanyaan apo, buliah hubungi kami. Iyo. Buliah hubungi Dakap Gai. Iyo. Ado tu literatur yang jadi rujukan kami ado. Ndak asa ka malantuang mambuek kaba sajo gitu. Ah, itulah sanak, kaba kito untuak kini ko. Ah, mungkin ndak terlalu panjang nah doh. Nah, bacarito-carito singkek tentang mauleh-uleh kaba kito nan kito apo di Punago Rimbun Marewai. Ah, juo sanak kalau ado yang nio mambali buku Dakap lah kalua. Ah, buku Dakap lupo awak dari minggu-minggu patang mangaban, soalnyo lah beberapa minggu yang lalu ko, buku ko kalua, yo, judulnyo Punago Rimbun. Penulisnyo namo asli Dakap ko. Ah, namo aslinyo gagah sanak. Jikok sanak caliak ise ko, tu terbitan Purata Publishing, yo. Ah, Purata ko yang kini sedang semangek-semangek maangkek baliak, apo ko, budaya-budaya Minang lamo ko. Ah, tu carito di dalam buku tu tentang kaba-kaba yang di Punago sado ko, yo? Ado tambah, ado tambahannyo ko, ado tambah, ado yang bakurang. Iyo. Ah, ko lebih, ya, aponyo lah, lebih langkoknyo lah, lebih langkoknyo. Ah, tapi tetap akan kami uleh tiap minggunyo, kaba-kaba yang lah terbit ko. Karena minggu bisuak masih ado kaba salanjuiknyo ko. Sanak jan lupo bunyian tando lonceng tu, ha, yang di apo deh? Nama ganto itu. Ah, ganto itu ya, ganto yang di apo tu. Ah, takanan tu ko, tibo taruih tampek sanak mah. Tibo taruih bilo kami buat video baru, tibo itu. Iyo. Ah, jan lupo support taruih kami di marewai.com. Ah, support taruih kami komunitas Serikat Budaya Marewai yang selalu magiah kaba dan sejarah-sejarah Minang lamo. Iyo. Ah, walaupun sabananyo iko karajo kami ko malanjuikan karajo-karajo urang nan lah sudah. Nan lah sudah. Ah, iyo. Cuma maingek-ingekan. Maingek-ingekan sajo. Ah, iyo. Kami ndak lo buek yang baru, dah maingek-ingekan lo nyo. Sajo. Jan beko sanak salah tangkok lo, kecek lo kami sok-sok apo, ketek-ketek barulah bakaba-kaba. Kaba tarikh lo babahas. Ah, kan itu lo. Kali ini baru iyo. Ah, sabananyo kami hanyo ingin manjago tradisi lisan kami, tradisi lisan budaya kami, budaya Minang, budaya awak basamo, tradisi lisan kito bakaba, dan akan taruih kami uleh di channel ko, di channel Marewai TV. Jan lupo sanak, tetap ikuti kami di Marewai TV jo www.marewai.com. Ah, terima kasih. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.